Relacasta Ochlanuga Kamarwazi Gaiklach Yilis Gaiklach Numgis. Today is week 7 of the Kwakwala Community Language Learning Project, and today is about commands and encouragement. So, Hai get la gachen, Hai get la gachen, Hai get la gachen, o ikya. Isala. Hai get la gachen, olats. Olats, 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 olats chwa nagach tala gachen o ike. Olats chwa nagach tala gachen. Olats chwa nagach tala gachen. Olats chwa nagach tala gachen. Olats chwa nagach tala gachen o ikya o ikya. Olats chwa dagens gachen. Olats chwa dagens gachen. Olats chwa dagens gachen. Olats chwa dagens gachen o ikya. Olats chwa dagens gachen o ikya o ikya. Olats chwa dumcheskum gachen. Olats chwa dumcheskum gachen o ikya. Olats chwa dumcheskum gachen o ikya. Olats chwa labasus gachen. Olats chwa labasus gachen. Olats chwa labasus gachen o ikya. Olats chwa asanet gachen. Olats chwa asanet gachen. Olats chwa asanet gachen o ikya. Nopna. Olats chwa asanet gachen o ikya o ikya. Gwastala tuchta asanet gachen. Gwastala tuchta asanet gachen. Gwastala tuchta asanet gachen. Gila kasla o ikya. Gila kasla. Gwastala tuchta asanet gachen o ikya. Doredats. Doredats ga asanet o ikya. Gwastala asanet gachen. Gila kasla asanet. Get min kasnet gada. Gwastala tuchta labasus gachen. Gwastala tuchta labasus gachen. O ikya. Gila kasla. Labasus. Get min labasus ga. Gwastala tuchta labasus gachen. Gwastala tuchta. Gwastala tuchta labasus gachen. Labasus. Oh, gila kasla. Get min labasus gada. O ikya. Isalla. Gwastala tuchta dagens gachen. Gwastala dagens gachen. O ikya gwastala. O ikya dagens. Gwastala tuchta dagens gachen. Get min dagens gada. Gwastala tuchta nagach tala gachen. Gwastala tuchta gachen. Gwastala tuchta nagach tala gachen. Nagach tala. O ikka gila kasla. Gwastala tuchta dumcheskum gachen. Gwastala tuchta dumcheskum gachen. Doredats. Dumcheskum. Get min dumcheskum ga. Get min dumcheskum ga. O ikka gila kasla. Klichi dats. Yiduk na nama yiduk klichi. O ikya. Klichi da sik up na
Nam ma luch musika o ikea. Yaya nala klechi. Yaya nala o ikea. O yala klaka. O yala klaka. O yala klaka o ikea. Klechi da hewe kilita mikwak. Klaka o ikea. Clachida gachen. Isalla. We la la klaka. We la la klaka. We la la klaka. O ika. We la la klaka. We la la klaka. Klaka. Ka pat. We la la klaka. Ka pat. We la la klaka. Ka Marcus. We la la klaka. Ka Marcus. We la la klaka. Ka Marcus. O ika. We la la klaka. Ka Gloria. We la la klaka. Ka Gloria. We la la klaka. We la la klaka. Ka Denzel. We la la klaka. Ka Denzel. O ika. Gela Castochla. I am just on my way to the Longhouse here. I'm in Chehalis, and we're going to go watch some ceremonies today and some sacred work that they're going to be doing. So I had to quickly get the video done, so I don't want to leave you guys hanging too long. But Gela Castochla, Llachwala Nuquin Plus, make sure you guys have fun while you're learning. Hala Castochla. Ola tota pizza gachen. Ola tota pizza gachen. Ola tota quote gachen. Ola tota quote gachen. Ola tota quatstach gachen. Ola tota quatstach gachen. Ola tota badajuch gachen. Ola tota badajuch gachen. Ola tota drinkajuch gachen. Ola tota drinkajuch gachen. Ola tota katzenach gachen. Ola tota katzenach gachen. Guastala tota pizza gachen. Guastala tota quote gachen. Guastala tota quatstach gachen. Guastala tota badajuch gachen. Guastala tota drinkajuch gachen. Guastala tota katzenach gachen. T'olat, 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 t'olat chwa pitlaga gachen, t'olat chwa pitlaga gachen, t'olat chwa pitlaga gachen, t'olat chwa garayu gachen, t'olat chwa garayu gachen, t'olat chwa garayu gachen. Clachiraga, clachiraga, clachiraga. We lala claka koch terra. We lala claka koch terra. We lala claka koch terra.